Ovo je teškog pitanja, za ovo veće. 2011. smo svirali na Lake Festu. Ja sam presretan da sam na ovakvom festivalu. 2014. svirali smo na Lake Festu. Uvek sjajna atmosfera. Bilo je super. Ja obožavam Lake Fest, ono... Savršeno mesto za jedan festival. 2021. svirali smo na Lake Festu pre 4 godine, evo sada. Danas smo svjedoci takvog ponižavanja muzike da ovi festivali su mi onako ko da provedeš recimo mjesec dana u nekom zatvorenom prostoru, ne izađeš odjednom na neki čist zrak, na nekih 1000 metara nadmorske visine. Tako se osjećamo ovdje.